Lo tin dia 18 di april binidero un Santo Sacrificio di Misa na Misa di Antriol. Despues di misa nos lo tin un brindis na Sala Imelda. Aki mi kier invita pueblo completo, especialmente nos miembronan, pa pasa y tuma un bin misa y tuma un brindis despues di misa. Un logro hopi grandi, mirando cu na e momento aki AI ta dominando e pueblo e cuponan di trabou. Nos mester sigui padilanti manera nos a haci durante 90 aña caba, pa awor aki nos ban trata AI, inteligencia artificial, cu ta kitando nos hendenan for di trabou, humanonan for di trabou. Esey ta e preocupacion mas grandi den mundo sindical. Esey nos tin cu tene hopi cuenta cune pa AI no kita e cuponan di trabou. E mester con ta bisa? E tin cu yuda cuponan cu yuda e humano pa ta na trabou. E mester bira un aplicacion, un ekipo pa yuda esey y no un ekipo pa kita hende for di trabou. Si, durante henter aña nos lo tin nos lo celebra nos 90 aña. No ta 14 so, nos ta cumpli a 14, nos ta cumpli 90 aña dia 14, pero durante henter aña nos lo celebra. Y con lo celebra aki? Diferente manera, nos lo tin fiesta, nos lo bay bota diferente cursonan, tambe happy hour na sede, nos lo bay pafo tambe y den forma uni nos lo celebra esey cu nos miembronan. Nos tin un ABVO app, e ABVO app ta esey a bira e lidmaatschapkaart cu ta cu tin, e ABVO app a bira esey cu un QR code, bo ta demostra cu bo ta miembro di ABVO. Den ABVO app bo ta haya tur nos participacionnan, bo ta haya nos celebracionnan, bo ta haya tur e negoshinan tambe cu ta duna nos miembronan descuento. Tambe nos tin linknan cu ta bay na e website di ABVO riba e ABVO app. Esey tambe durante di 90 aña aki nos lo bay launch na Boneiro.